Okay. Good morning, guys. Kadokave seme adap keme kardom pajirlo. Pini lake date abangke 28 August. Non time lake 4:55. Ne pini a-vlogs kevang lake, pini lake second vlogs lo kevang. Second vlogs kali, third vlogs lo kevang. Lasi pini 28 August lo, pini apor ke fashion show doji, dak Chokihola along lo, kevangji atum lake Miss Assam kehaidun abang, Selmahin Terangpi latumsi vangji. Lasi ne pini kodaksi laso fashion show kebiji ma ne hadak adim si paklang plang aphansi kebar adim tebok pilo ne hem pen ke lasi ke masi dampo. 1 kilometer avelo, koson lo 100 meter an abang no alom ne avelo kebi lasi. Ne la tovar kedam esek abangke hala fashion show pilo poster mate ako audition mate koson lo kedam nangji a-rules hai kethan sitame dolo mane penang an atum candidate atum son join elo lasi hadak la kosonsi kedam nangji ma participate nangji ma lason kethanpo sitame dolo lasi lahai non ne kedam sek laso pole lang mon mon lasi pangcheng nangte. Bounce what you jiggle on me. Shake. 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 Bounce. Vangbom vangbom pen non abangke ne ladak kesi dolo, Chokihola Chariali. Chokihola Chariali pu abangke chinidet tahai lasi Chokihola High School Chariali ladak abangsi dolo. Chokihola nonke ali ke mepik anlo, penang development lo, ali dak pen chenglok ha Silonijan an. Nonke ali methor lo. Nonsi ne kedam nangji ke lapu lo, lapu pulote Silonijan kedam ali sitame platform lapen lapusi na sudam pute lake Deithor Rongmonghat hai si chengponpo lasi. Non lapu lo dam nangji. Tebokpiklo ha non ke, ke adim si metheklong anlo, chitra elo. Lake adim kebi adim labangke indoor stadium pu. Ladak aphrang aphrang, lake ningkan ko-an ne phini bang chinidundelo lake ladak Jayanta Rongpi ahut keklem hus, kini husi dak keklem laso indoor stadium ke Jayanta Rongpi si kekim tekang. Lapen penang arta ne dopo. Aningkan ne kethekdunlongde tahai laso indoor kekim abangke sitame neli bihek ako kopilo ove harchi toho pilongri apharman toho lapu sitame lahai kepaklang laso sitame ladak pen non pu sitame dolang lapen adim mepiklang la non abangke badminton lahai pipine kekhela ahormu si kebi film abangke paklang thudetlo. Paklang te paklang melang sitame adim abang thang keheno pilang thepik lapen langmepik non abang ladak abangke. Kadokave sitame chini Chokihola High School pulote lapen ke Chokihola Higher Secondary pulote ladak henlo. Non abangke ne adim simple klangponpinpo hadak ha lahenlo. Ne adim hu lahenlo. Aki adim lake indoor stadium labangke ne pamhet pu bom adim, Chokihola High School mate Higher Secondary pu. Lahenlo non akibi nang Higher Secondary ke si kadokave sitame kevang ining hang pu atum pu sitame ladak nangcharli dun tame kethan mesen ning arong o. heno pu pudam un-e lapen discipline lapen cleanliness abang seme chingthurpik lapen master lapen head teacher atum kethan seme mepikpik lapen strict o. Lahenlo. Non ladak lo, non arlo kedam ni, neli daksi arlo si dampo. Adap prang apot phere mimi tahai hon ta ho. Kopi pine, kopi pinang done ana hem kethe, nuet kedam iske. Ta thangthelo, dam de nang, lo dam chok nang, dei. Non abang ke neli vangbom vangbomsi ladak adim anang de alo indoor stadium. Lasi ladaksi kekhlang mate lahai si ke kebi. Si non ladak arlo lo dam nang. Adim lokchek ne mate koson ne dei, chinidetlo seme ladak henlo lapen ke General Karbi Youth Festival seme ladaksi ha ladaksi kebi bilo. A-field thepik an ladaksi chokela Nilip General Festival ke ladaksi kebibi. Lokchek, ha puna abang, hu puna abang ke lokchek non, la puna abang ke ingpu. Si, lapu pensi arlo lo dampo. Adap prang nangpot mapak ta avedet jo, ingtingpik. Lahenlo. Lahenlo chokela indoor stadium. Ladaksi ajat asai mate kopine meeting do seme ladaksi kebibi non abang ke, ladak ke Jayanta Rongpi si kekim tekang non abang ke ladak badminton lahai ke class bipik kebi. Pan pachu abang ke dak badminton class seme do, Tuliram Ronghang ahem asor atum seme nangchedan atum seme do, dak pathepik an. Lasi penap apor 29 August ladak abangsi, ladak henlo fashion show kebi adim lake. Lahenlo. Aphrang aphrang ke ladak ke film hai si paklang ponlo. 2017 along anta ladak paklang bomlo. Lasi non abang ke dak badminton lahai kepathu adim si kebi ponlo. Hapu audience atum kelang adim. Lapen lapu, ladak light. Lapen ladaksi kenangji an barpi barso kephi-ing nangji adim an seme ladaksi do-et lapu toilet, lapuson pipini do-etlo hapu seme, hupu seme do. Lapu ladies, lapu boys pensi thakdaklo. Lahenlo. Audience atum kelang adim lahai henlo. Pen ke hadak tolo. Penap lapen ke, penap koson tong kebonai ne labang ne chinidam de non la seme ladak henlo lahai abang. Prijok ipone mate koson pone seme ladak lo penap fashion show kebiji adim lake. Lapen ako audition cheng, audition tho mate a-rules kethan pon pangcheng bomlo pu ne pamhet pu lasi a-rules kethan abang ke ladak kali ha Marjong Club pu ladak Nilip Sport Association hadaksi a-club ahem amatsi penap kosonsi kedam nangji ma lason kethan seme hadak cheng bomlo lasi kethan kejoin jilang atum abang ke hadak abang le hadak pura heri thuduklo. Ha. Kopi ar kine. Lasi kejoinji atum abang ke hadak abang le damnon. Hadak ke teacher atum dolo, kenang kethan nangji, a-rules kosonsi kedam nangji ma, pangcheng nangji ma, lasi adim ne hadak non nangkethan nangpangchengpo, nangpaklang pon nang. Lasi non abang ke Marjong Club along le damnang lake, hu, pu padam nangle pon ne pen athak alang lasi, la seme helo o-elo lasi, eke ma seme dampo, ali ke mepik non ke, lasi ne ladak chingkir tekang hetpo. Non abang ke ne adim nangle-etlo, lasi ladak henlo. Chokhela Nilip Sport Association, mate Marjong Club pu. Ladak henlo. Lasi komat jongsi kachinine abang dolang, lapen audition nangkepidun aphan ning hang pulo pute ladak le vangnon nangtum ladaksi mo akethe atum pu ladaksi register hai kekoriji adim lo, lasi adim chinine lang pute lake Chokhela Mission Tiniali Marjong Club lapu le punon, Mission Tiniali lapu le punon mate lake lahenlo chinine lang pute Nilip Post Office lahenlo, Nilip Post Office alongsi along pulote dak ke longphitpo mane itum si kachinine atum mate Chokhela pen bar aparai kedamji ke pen kevang atum audition nangpidun atum ning hang le pute ladak le vangnon lasi la non le ladaksi lo dampo. Lasi lahenlo, non abang ke audition kipi adim lapu mahet, osomar aso atum pu fashion show kedam a-rules kethan hedi, lasi ladak henlo. Monit, dak ta monit avetelang, ingtingpik. Lasi ladak henlo, patumi apor pen chenglo audition kipi. To audition kipi kali, a-rules kethan, step by step lason hadak mo haso ke chethan chethelo hadak ke latum dak judge atum abang ke lason pensi nanglangji, lason pensi nanglangji, ante select po, lapu hadak si ke lapusi langchoi lasi. Lapu kecheng ako step than the te hadak ke contestant atum seme kosonlo, chini manghudetpo lapen thekthelo a-rules koson na lapen latum ke pu damra chotpo lapen hadak ke mo chepate abang ke thekthelo lasi. Ha non pen ladak patumi apor, kopilo, amen register atum an aphan hanglo lapen ladak si a-rules an thanlo ladak sir atum si lasi. Komat atum jongsi amen chethap chelang pute pini last date lo, lasi akam abang ke penap lo kepangchengji lasi. Chethap chelang atum abang ke ladak Marjong Club, Nilip Sport Association a-club hem lo mangle vangno la chinilang pute hala hala lo, post office arlong pulote nangtum ladak adim nanglong-ikpo. Lahenlo. Ne kevang seme penang an ajik ajak dinglo, la penap apor lason lason doji pu lapen penang atum pachethang tha pusi ne ladak la third vlogs keklem ason vangdetlo lasi. Kadokave aphan seme adap keme kardom pajirlo, lahenlo pini an henlo pini a-vlogs ke kangton ponlo. To tente kardom.